Mariya Vasilyevna Maruneviç anılmış insan gagauz halkına deyni, aaraştırıcı, etnograf, pedagog hem politika izmetçisi. 2001-ci yılda gerçekleştirildi onun baş neeti. Avtonomiyada kuruldu bilim-aaraştırma hem metodika işleri için merkezi, angısının öndercisi oldu Mariya Maruneviç. Kısa zamanda o hazırladı hem geçirdi bir sıra halklararası konferenţiyalarını, angılarından söz tutmaları tiparlandılar. Hep ölä gagauz dilindä tiparlandı dokumentlär avtonomiyanın kurulması için. Bundan kaarä hazırlandılar gagauz halkın istoriyası için bir kurs lekţiyaları. O plannarı, angılarını koyardı kendisinä öneminä işlerin sırasında Mariya Vasilyevna Maruneviç, o dayma görärdi bütün plannarı çok geniştän. Bölä bir görüşä saip bir insan bizim için çok önemli. Onuştan biz, bilersiniz, 4 yıl evel bulmuştuk onun arhivini. Biz üzülmüştük, ani arhivi çok kötü bir durumdaydı. Birçoyu yazıları, plannarı, bloknotları, onnar hepsi çürüdülär. Ama bir kısmını, bizim ölä bir kolaylığımız vardı, biz onnarı kurtardık. Onuştan kendimizä her yılın biz çıkarêrız bir kısım oradan dokumentleri, yazılarını hem onnarı inceleyeriz. Gagauz Respublikasının Üüsek Nasaatın deputatıydı. Gagauziyanın karılar akıntısının kurucusuydu. Kıran ayın 23-ündä 1994-cüdä Moldova parlamentindän kabledildi Gagauz Erinin maasuz statusu için kanonu, angısı için çok çalıştı Mariya Maruneviç. O, onun öz fikiriydi. К политике на тот момент очень был нужен. Onun esaplıydı hem dooruydu bakışları politika uurunda. O zamannar biz 90-ıncılarda sert üzerä kararlardık. Ama o kendi bilgiçliinnän doorudardı. Biz dä ona sesirgenärdik. Taa dooru, seslärdik. Некоторые ошибки. И мы очень часто прислушивались к её мнению. Mariya Maruneviç çok çalıştı gagauz televizionun hem radio kurulması için, Komrat devlet universitetinin yaratması için dä. Mariya Vasilyevnada çok fikirlär hem plannar kaldılar, angılarını gerçekleştirer büünkü gündä Gagauziyanın kuvetleri hem bilim-aaraştırma merkezi. Mariya Maruneviç geçindi 2004-cü yılın küçük ayın 15-indä. Anna Altıyeva, Artöm Topal, GRT maasuz haberlär için.